Aji prithibi papi manu khan karne apni mori kena chia utha din de area manu khan kiman jon bhuk pias lagi kena ahi kena ase, sob ke apni laga ashish, apni laga blessing, sob ke dibi. Apni laga das, apni laga testify kuribole karne khara ase. Ami ke bi takat dibi. Etia para loi kena last homoi tak apni holy angel ahi kena ami khan ke lead kuribi. Takat nathakia karne takat mangi kena Nazareth Isor laga naam te prarthana kuri ase. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God is good. In all the time. Isor bhal ase. Hodai din. Morning te iman sundor moka paise. Konba manu khan tu tinta service te bi koi kena ase, khali moi ke sabole ahi kena thakibo. Konba manu khan tu hosa bi moi etu par laga program tu area para sponsor kura tu moi laga mota nisa khai kena thaka tai tu change hobo lage. Moi laga maiki talab nisa pani khai kena thaka tu patli hobo lage. Moi laga jawan chukri chukra khan drugs addict thaka manu khan tu deliverance hobo lage koi kena bishi alag alag problems ani kena thakibo. Kintu kon manu hi hosa laga suku pani giri kena aji jia utha din Christian manu khan karne aji tu holiday koi ase. Holiday. Hoile bi Christian manu khan para holiday tu Hindu Muslim laga holiday tu hi jane. Jisu Krista apuni laga pap, moi laga pap karne Calvary cross te aji tai mori kena jia uthise. Etu karne kiman sinner woman, kiman sinner kam kura mota maiki hoile bi Jisu Krista asol original ami khan laga theme tu aji morning te koi ase. "Return to me and I will return to you." Etu Zechariah chapter 1 verse 3 te bi pabo. Aru Malachi chapter 3 verse 7 te bi pai ase. Etu nimite aji morning hila hili nokuri kena, aha joa nokuri kena, bacha khan control kuribo, chupchap bohi kena Isor kotha hunibo. Aru moi bisi nokobo. 30 minutes etu opor te koise koile to khara kuri kena ami ke tani kena namabo pare de. 30 minutes to Isor kotha kobo de. Etu nakoa age te ami gana ekta kuribole mon ase. Ama khan ke morom kura Isor ahi bole ase. Etia tu tai bongji ase, ama khan loi jabole. Dunia tu khotom hoi ase, ama khan kita muribo na jane. Andhera jaga te jai kena kotha kobi Isor laga. Bible kotha ke namania manu bichi te dukh pabo. Tai pra apni ke narokhibo, tai toh osor hoise. Dunia khotom hoi ase, ama khan kita muribo na jane. Andhera Etya manu khan sob aji ahi jabi. Isor pra moi khan ke mati ase, sorgot te nam dibole. Dunia tu khotom hoi ase, amar khan kita muribo na jane. Andhera jaga te jai kena kotha kobi Isor laga. Kotha kobi Isor laga. Thank you. God bless you. Bohisa area te thaka Isor laga bhal bacha khan. Ketia Jisu ami duijun ke matibo najane, anytime ami khan tayar kuri thakibo lage. Ketia Jisu Krista pra apuni ke, moi ke, "Nangma, moi ahi ase, ahibi na," mata time te ami, "Jisu, rukhibi. Moi laga maiki bacha ke kotha ekta koi kena ahibo de." Amar maiki ke kotha koi kena ghura time te dorja lock kuri kena pabo. Moi laga baba ama ke kotha ekta koi kena ahibo. Baba ama ke kotha koi kena ghura time te dorja lock kuri kena pabo. Apuni kheti kuri thaka time te Jisu matibo pare. Piche te wapas nasabi. Jisu bhal ase. Jisu bhal ase. Jisu bhal ase. Bhal ase moi ke. Jisu laga morom kiman bi dangor ase. Jisu Krista apuni laga pap, moi laga pap karne nokhun pra chuli tak chamra sili kena, khun nodi nisina jai kena, ami khan laga pap karne morise. Sunday te Jisu Krista pra koi ase, moi Christian believers, dunia papi manu khan karne moi Calvary cross te moi crucify kurise. Ek din nimite Christian manu pra moi ke "Thank you, Lord" kobole napare neki koi ase ho. Prithibi laga lalas, dhon dolot khitai kena, prithibi laga dukan poisa khitai kena, besi manu Nagaland te church bhangi jai ase. Association crack hoi ase. Denomination ki ase kobo napare kena, iphale iphale denomination hajar hajar hoi ase. Jisu ahibole time te apuni laga maiki pra apunar mota ke ghin lagi jabo. Apuni laga bacha pra apuni ke sabole mon nathakibo. Nagaland te happen hoi ase. Nagaland te already olai ase. Etu nimite aji Bohisa area te thakia iman dangor revival, 10,000 missionary dibo koi kena promises kura Nagaland for Christ. 1977, 15 October. Dusra Naga manu missionary pathabole para nai. Bohisa area pastors khan, reverend khan morom kuri kena, itu par laga revival te jawan chukri chukra khan challenge kuribole pathabi. 10,000 missionary tu itu jaga para ulabo lagi to. 10,000 missionary to itu area para ulabo lagi to. Hodai din ketia morning hobo? Aji kon manu ahi kena ami ke maribo nahai, khali etu hi bhabe. Rati 4 baji, 3 baji hobo. Aji rati moi ki khabo na, khali etu hi mon tu. Kon manu para bi ami ke ahi kena kapara biya ekta hoile bi uri bole manu thaka nai. Ami laga life te moi 11, 12 years hoa piche te hi ami half pant lagabole parise. Hodai din ami kandi thake. Hoile bi moi Jisu karne kandia nohoi. Aji ki khabo na, kali ki khabo na, mon dukh kuri kena kandi thakise. Aji moi Bible dhuri kena Isor kotha koi kena berabo koi kena moi sapna te bi bhabia nai. Ohisa area te thaka lora swali belak khan, apuni toh sundor thaka ama baba laga bacha ase. Apuni toh bhal ghor te boha laga bacha lora swali khan ase. Aji bi etu revival khotom hoi kena ami toh kali morning olai jabo. Manu laga ghor te jai jabo. Apunar toh aji rati revival khotom hoi kena nijor ama baba ke log kuribo khushi para. Kiman bi khushi ase apuni laga life te. Oh, youths khan. Jawan chukuri chukura time te Isor kam kura bishi mitha ase. Sati nukura age te Isor laga mission te khara kura khan te Jisu bishi khushi pai. Problems eku nai. Aji rati ki khabo na, kali ki khabo na, mon dukh nai. Nijor laga ghor te iman chutu bhat bana bi khabole time napa hoi jai. Aji kunuba ghor te khabo, kali kunuba ghor te khabo. Hoile bi ami khan sati hua family khan Isor kam kura tu ekbar maiki bacha ke wapas kuri kena bi sabole olai. Hosa atma te kam kura manu khan etia bi khabole napai kena dukh pai. Hosa Jisu laga atma te khara kura manu khan etia lagabole bi nathaka dukh pai. Hosa pavitra atma loi kena tai laga mission te khara kura manu khan, manu laga hinsai bishi bukhi. Hosa para mon fasting kuri kena Isor kam kura manu khan bishi nahuni bole laga kotha bishi huni. Prophet Isaiah para koa nisina, prithibi laga hinsai baji tu olop din karne hi ase, etu patient thakibi. Prithibi te kiman apuni moi ke suku juli lebi, ami duijun ke kirai dibole kiman chalak chalak kam kuri kena thakile bi, prithibi manu khan para ami duijun laga bhal quality tu kirabole kosis kurile bi, ami duijun hi hosa Jisu atma loi kena khara hoise kole, prithibi manu para suku jule karne ami duijun laga juli ek piece bi kiribole nohoi. Kon manu etu laga condition jane? Kon manu hosa etu laga atma loi kena kam kore? Tate hudai thakibo, tate hudai thakibo, tate hudai thakibo, Zion te. Tate tu nakandibo, tate tu nakandibo, tate tu nakandibo, the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sorgo te. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sorgo te. Isor laga morom, tai laga asis kotha. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Maribi. Maribi. Maribi na. Jisu laga naam te. Ami ke moi ke morai kena philai dibole koshish korise. By the grace of God, Isor ami logot thakise. Goli phutia nai. Ami ke mari kena tai khan up te down kura time te promises khan Burma te ami ke maria time te kandi kena moi Jisu ke koise, Isor, Isor morom kiman bi dangor, kon bi kobole na pare, akas pra bi para bi uncha, hudai dai moi na chari di. Dukh hoile bi hudai dai pra bachai thaki Isor tu. Kiman dangor moi karne tai hudai ma khai kena murise. Missionary Nangba Konyak ekjon manu laga hat khabo naparibo niki Jisu karne? Missionary Nangba Konyak manu laga hinsai pukhibole naparibo niki ami? Eku galti pap nathaka Jisu Masih tai Calvary cross te kiman dukh kurise. Apuni laga galti, moi laga galti pra Jisu Krista kiman times mar khai kena morise. Christian manu khan manu laga biya kotha ekta bi pukhibo napare niki? Christian manu khan ek din bi manu laga hinsai, ekta manu pra biya kotha koise koile apuni etu jawab nidia tak apuni satisfied nai. Satini sati khan pra apuni ke biya kotha koise koile etu kotha wapas nidia tak apuni ke din bhor shanti nai. Jisu laga bacha nohoi. Jisu laga lora swali nohoi. Hoile bi Jehovah wachan te koi ase. Apuni ke ketia manu pra biya kotha kobo? Apuni ke ketia manu pra apuni ke chari dibo? Manu pra apuni laga face te ketia thuk philabo? Manu karne kneel down kuribi. Kandi kena prarthana kuri. Bhuk piyas lage prarthana kuri. Jiwan last te sorgo na mila khan. Jiwan last te Jisu laga. Apuni ke biya atma thaka karne manu apuni ke thokai. Biya atma thaka karne apuni ke biya kotha koi. Bohisa believers khan, prithibi dhon pra gyan thaka pra apni atma harai di ase. Hosa ase de. Apni atma suna pura bi bhal. Atma morom kuri lubi. Apuni gari bhal poisa pora kinibole paribo. Apuna tiles, marble ghor lakh crore di kena kinibole paribo. Apunar pora bhal bhal laga kapra sob tu apuni poisa pora kinibole paribo. Kintu pobitro atma poisa pora napai. Salvation jaga poisa pora napabo. Poisa pora kinibole napara laga jinis tu kinibole karne kandi kena Isor nimite glory kuribi. Isor karne fasting kuribi. Etu karne aji Bohisa area conference revival te kon manu he aji laga revival tu moi nimite blessed hour ase. Ashirwad pa laga revival kon ase? Moi laga family, moi laga mota, bacha khan karne changes hobo koi kena kon biswas kuri? Modu ram khai kena thaka amar bhai bhoni khan, jawan chukri chukra khan, baba ama khan yate bishi thakibo. Modu kha manu khan tu na dimag thaka manu pora modu kha. My brothers and sisters khan, etu revival te apuni modu kha badali kura nai koile apunar karne kali ki din log kuribo kobo napare. Modu kha laga family te ketia bi shanti napabo. Modu kha jawan chukri khan pora hosa kotha koile bi apunar laga sathi khan pora biswas nokoribo. Etu nimite, hey, kokai bhai khan, Nanba Konyak bi apuni nishina 24 hours drunks, nisa khai kena, din bhor manu ke thukai kena, misa kotha koi kena birai thakise. Sathi khan bishi pai hoile bi, bhal sathi ekta bi napai. Apuni ke kineka kirai dibo na, apuni ke kineka sukaram kuri dibo na kura sathi khan he pai. Etia Isor jani kena sathi khan pa tu, muria laga jaga te bachai dibole karne sathi pai. Dukh jaga te madad kuribole karne sathi pai. Etu nimite nisa pani drugs addict khai kena thakia manu khan, maiki bacha ke dukh di kena nisa khai thaka manu khan, etu bar laga program tu ami duijon badali kura laga revival ekta hobo lage. Atma te daya kuri thakibo lage. Isor kotha huni kena ami philabo, huni kena palon kuribo. Kiman jon hunise, sob ke Jai Masih. God bless you. Thank you so much. Ami khan ekbar nijor laga jaga te ekbar khara kuribole mon ase. Etia prarthana kuri thakim. Please, I request everyone close your eyes. Suku bon kuribo ami khan. Hallelujah. Ami khan eke logote awaz uthai kena, aji apuni yate ki karne aise, Isor ke kobo eke logote. Freedom.